Di tengah kota Banjarmasin nang sangat religius ini, sangat ironis sekali dengan adanya sebuah baliho nang gambar iklannya kada pantas atau kada mencerminkan nilai estetika. Semestinya gambar iklan tersebut memberikan pesan edukasi sesuai dengan ngaran taman tersebut, yaitu Taman Edukasi. Pemirsa, berikut habar yang selengkapnya. Di tengah kota Banjarmasin nang sangat religius ini sangat ironi sekali dengan adanya sebuah baliho nang gambar iklannya kada pantas atau mencerminkan nilai estetika. Semestinya gambar iklan tersebut memberikan pesan edukasi sesuai dengan ngaran taman tersebut, yaitu Taman Edukasi. Pesan yang disampaikan bisa berkaitan dengan kondisi wayahini nang menimpa Indonesia dengan mewabahnya COVID-19. Sehingga warga selalu diingatkan dengan pentingnya menjaga protokol kesehatan agar wabah ini kada menular, maka urang nang terpapar pun menjadi berkurang. Demikian disampaikan anggota Komisi 3 DPRD Banjarmasin, Sukrowardi, wayah rapat lintas komisi antara Komisi 3 wan Komisi 1 nang jua dihadiri Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wan perwakilan Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin di Gedung DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian Selasa 18 Mei 2021. Rapat nang kada dihadiri instansi terkait yaitu Dinas PUPR Banjarmasin ini membicarakan mengenai taman edukasi di samping Duta Mall di Jalan Simpang Ulin, Banjarmasin Tengah, nang di dalamnya terdapat baliho nang gambar iklannya dinilai kada pantas untuk dilihat. Politisi Partai Golkar ini pun meminta pihak-pihak terkait jangan menabrak aturan nang ada di Banjarmasin dengan semaunya memasang gambar iklan di baliho tersebut. Dewan Banjarmasin pun, ujar Sukrawardi, akan terus berjuang untuk menegakkan aturan agar tetap berada di jalurnya. Ironis sekali ada sebuah baliho yang masih tadi tahapan taman edukasi tadi memunculkan produk yang tidak pantas dan tidak beretika. Kalau itu memang benar-benar produk bisnis yang pesan moralnya adalah bagian yang hari ini bahwa masjid dari masjidlah kita minta pertolongan kepada Tuhan, beriktikaf untuk bahwa hari ini kota Banjarmasin masih tidak keluar dari pandemi COVID-19. Nah, di situlah kita mencoba diingatkan sebuah masjid, masa diingatkan oleh sebuah baliho yang isinya tidak benar-benar tidak mencerminkan edukasi terhadap masyarakat sekitarnya. Ini bahwa kota kita ini toleransi, sangat toleransi, tapi penempatan toleransinya jangan membuat tidak toleransi, ya kan? Semua ditabrak aturan. Bahwa pemerintah kota Banjarmasin itu ada pemerintahannya, ada pimpinannya, ada regulasinya. Itu yang kita bangun di, kami bangga sebagai anggota Komisi 3, hari ini sama-sama dengan Komisi 1 berjuang untuk menegakkan law enforcement dan on the track sebuah aturan itu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.